ngalingkeun inggih Risa Pemarganida yang Bathara Indra nyujur iri kering Indra Loka ide wantah jeung ngelinggihin gajah utamane punika makadiipun Airawana nggak rare semedu Rikanjekan punika Pemarganida yang Bathara Indra sane ngelinggikeun gajah jeg peremangkinan wonten laris sabeh kesunare nantuk Sang Hyang Surya taler irika raris kebawah sang sabeh sari mijel tejo wantah sangkaning kawisesanida yang Bathara Indra Risa Pemarganidane dan gumanti raris mijil sunar sane kelintang galang pisana wantah cikna lintang suci inggian kewentenane duk punika kalaning tejane sane medal kalintang galang nika wantah makececiren makecihna sane kelintang utama sane kalintang suci mareng yang mana tiastun kecihna Pemarganidane sane kelintang suci kemawon den ruruh risa jroning pikayunan yan ruruh risa jroning manah uyakti kelintang nakutin pisana warnan gajah neponiku sane centeng awusane yang kelintang takut nyingakin wantah sangkaning nyingak warnan gajahe sane ngrenyep kelintang utama nika teh ngawusane yang statore kayu nemallawan sangkaning keutamaan warnin gajahe punika
ngawusan yang raristen side ngelileyang setate merawat-rawat ring panyingakan Stado ngodong ring hati napi malih kewentenane duk punika kewentenane gajah sane kelintang utama setate jengoda risa jroning pikayunan sang sane manyingakin tur kedawuh Dewi manyompen sang kaning bos keliwat meled pikayunane Dewi Uma uyakti nguasayang gajahe punika mawastu kantos nyumpene kewentenan ide Dewi Uma kalau ido manyompen inggih rinap kalaning kewentenan ide Dewi Uma ri kanjekan ide nyumpene kalaning punika Ye gajah katon keabin inggian daging panyumpenan ide Dewi Uma duk punika wantah kewentenanipun gajah kantos keabin ring linggih ide Dewi Uma wadang gede dan kuningan rikalaning gajahe punika keabin mawastu raris oteng ide Dewi Uma kelintang agung pisan nenten side antuk titiang adoru ning antuk ageng ning ageng edan kadi inggian ageng weteng ide Dewi Uma duk punika ring penyumpenan yen moyang minap ngebekin desa kutuh dan minap side antuk ngilangin bos keliwat ageng weteng ide ning Dewi Uma walang ati rikala punika kewentenane Dewi Uma punika uyakti kalintang bingung pikayunan idene dorong mijil
ya isunu Nabi desane ngawusane yang bingung pikayunan ide Dewi Umu riantukan weteng idene sampun kelintang ageng kemawon durung talermas putran idene nggih nanging sampun panumayo Yan kewilangin manut wewilangan sasih bobotan sampun mayusa sia bulan puniki wantah sampun panumaya patutne sampun mbahas punika bobotan ibdene nggih kadhe maring hati riantukan sampun ngelintang ring panumaya sia bulan ampun ngantos awarsa ingyan bobotan idone niki teng ngawosane yang mekadi sungsut tur bingung pikayunan ide Dewi Umu minabduhu kadi gajah putra nido seduaning sampun ngelintang antuk panumaya minabo sampun uning kewentenane ide Dewi Umu minabde bobotan putranide satwaluya kadyagung i gajah sane kerempiniang antuk ide nggih